Baru maledak, iko maledak. Sanang utak den eh. Mereka prank mantap. Sia ka lagi pitih ko yo? Pitih banyak lo. Ma can tonggak ko? Eh, ang! Tonggak ko di ma can ko? Nak tonggak nan salah tu. Incek mato tu tak mancaliak. Mangangak se ang. Tonggak siko tu ko buang kai. Ni tonggak ko ndak ado salah doh, cek den. Manga ang sibuk main HP model tu, Bang. Cewek ancak. Ni kan bisa mak ang caliak tonggak ado indak eh. Tonggak di ma-ma. Alah, bah sakik tu tonggak ko ha. Tonggak tu pasal mikian, ado nan mikian sakik malu den. Yang tu mangangak sae duduak siko lu ah. Tonggak dengan jalan tak ado yang lewat-lewat. Di bisuak tu bajalan tu caliak tonggak di indak, indak model tu sae tu ah. Cewek rancak-rancak di Instagram tu. Yo cewek rancak dari suku jo indak eh. Jadi salah. Ngaranti yang tu. Terus kanan. Alun. Banyak sih, Bang. Iya, banyak ah. Pitih 2000 mah, Bos. 2000, 2000 dan cash. Yang di rekening kan dah tahu, Bang, tu. Serius banyak, serius. Kini tu ka ang cari tampek makanan yang hits. Kota Padang, Bos. Di Kota Padang, nan maha, stek. Ala-ala Japang ya, Bos. Tahu ado di ma tu? Ado tampek situ ah. Anu apo eh? Sushi rock and roll. Saya pandai makan tu, Bang. Awak samo bos, pai ma bos, pandai. Lain. Urang kayo barintang dengan urang. Ah, itu nan paralu yo. Nah, oke, Rai. Nah. Cik, cik, di luar. Dia bungkuih ko, Bos, ah. Eh. Ah, siko, siko, Bos. Ah, siko makan, Bos, ah. Ba. Iyo rancak tampek mah, Boy. Iyo rancak, yo. Kenapa mahal tu? Cabi sakuri urang. Alah, aku sudah rancak, Bos. Harago merakyat mah, tanang tu lah, Bos. Sabana, eh? Iyolah. Tanang lah, merakyat ko mah. Ini dah baa, Bos. Ini dah baa. Apangan? Wah. Dah nampak pintu. Ini kacau dah si mana tak nampak deh, lo. Buka pintu dia. Sebab dorong buka ya. Dia malu ni. Masuk, Bos. Assalamualaikum. Mas, teh. Tampek urang barasiah. Kan dia ada urang kayu dulu, be. Sepatu buka. Jadi masuk rumah buka topak, sepatu dah barasiah. Ayo lah. Mas, teh. Anjir, boh. Ya, ya, ya. Masuk, Abang. Masuk, ya. Ba, Bos, rancak tampek, Bos. Bos. Wah. Bos. Bos, Bos. Ya, Bos. Dingin, boy. Oh, alah. Katakanlah pakai saruang tadi dulu, ah. Dingin, abang, karitik ado ni, ah. Oh, ndak bisa doh AC, Bos, ah. Ndak bisa doh. Kalua se, kalua siko. Iyo, ndak ado. Oh, alah, bek malu kayak urang kayu gadang ni AC. Iyo, ni masuak angin ni, deh. Oh, mantap. Ni nak taluk dan dia bos lah. Lupo pakai saruang ni tadi ya. Andai AC masuak angin, Bos. Gaya kayak urang kayo lo. Ba-AC se kalah, masuak angin dek lah dia, Bos, ah. Lah ba-AC rumah dah. Lai ba-AC. Yang di apo tu, dek? Helikopter tu mah. Oh, tu baliang-baliang namo tu mah. Itu yang di rumah tu AC namo tu mah dah. Tu baliang-baliang nak AC namo tu dah. Baliang-baliang mah tu. Nan kecek tukang apo tu AC je. Tu AC je den. Gaya pitih banyak. Jadi lupo bawa mambao kain saruang tadi, baru dah berang se dia nak mah. Mungkin nak makan di siko kok kain saruang. Jadi meso-meso ka kalua-kalua mambao kain saruang den taruih. Bang, Aisyah lu. Bangkik apo den deh. Malaria den tiap-tiap tibo den suang deh. Mandingin den badan suang tu ah. Anyang. Pasan nak minum, ah, minum, ah, minum, Bos. Tadi sabuik tadi mah Americano ko aja den. Bilo Bos sabuik? Hah? Daduh tadi sabuik, salah den. Mabuk mah, Amerika. Ko? Iyo. Awak batunggu lah pelayanan tu. Jadi Perancis ko ni namo mah. Perancis tu, si pakai AC masuak angin, Bos. Ya, Pak. Kalau di Perancis, ah, salju jo AC apo beda. Alah, sosok lo gaya bos mah. Pilih saruang lu pegang buah kafe. Woi, alah. Buka coki ni galak-galaknyo den mah. Yalah mah, takuik-takuik mah. Pak, menu, Pak. Pasan dulu ko. Ah, masuak ko, Pak. Baket, baket ko satau den apo tu, Mai. Masih karuak tu, ah. Paket tu. Oh, paket tu. Ah, nah. Eh, tanyo di pelayan ko, ah, ko. Pas tulisan ado tulisan Minang tu. Bang. Yo. Wah, ang tam. Oh, alah, Mak Itam, Mak Itam. Siko karajo ang ini. Ah, Bos. Iyo, baru 2 hari yo, Bos. Wah, tulisan ado ko. Sa Minang nak doh, doh. Indak mangarati den 2 hari yo siko. Eh. Tanyo senior tu nah. Tanyo lah ko yo. Pelayan baru tu kiro, Bos. Oh, Jenderal namonyo ko, Bos, ah. Bos Mike. Minang. Ah, lah tulisan ko lah. Ah, Bos. Bos, senior tu nah. Kok nak ado bahasa Minang tu, ah? Oh, bahasa Japang. Bahasa Japang. Bilo tagak bahasa Japang siko, Bang? Lamo, Bang. Berapa tahun? Iyo, Bos, jalan kalua. Bos makan, ah. Mi goreng do, Bang? Mi goreng ndak ado, Bang. Ndak ado, Bang? Ndak. Ramen deh, Bang, ramen. Ramen tu ado, Bang. Kalau di awak mi apo, Bang? Ado lemak, ah. Bas, ramen tu sia? Ado. Ado, Bang. Sabu-sabu, Bang. Sabu? 3 hari tak lalu ado tu, Bang. Ndak, Bang. Sup, Bang, sup. Sup apo, Bang? Ado kiang, Bang? Sapi, Bang. Bagus. Apo tu lah, Bos? Hah? Nan murah se lah, Bos. Bos, sushi se lah. Sushi. Bos, ah. Masak. Masak. Bos, ah. Yang tadi se lah, cek Bang, yang tadi tu. Mi abuih deh. Iyo, mi abuih. Ramen. Ramen. Iyo, mi abuih lah, Bang. Iyo. Iyo. Ramen. Iyo, ramen. Ramen. Mi abuih yo lai. Ini nak biaso makan tapi talua tu, Bang. Iyo, ado talua. Itu dibiasoan lai. Urang ka talua tu, Bang. Miso. Talua, Bang. Cik lah, Bang. Ramen cik, sushi cik, Bang. Iyo, Bang. Minum, ah. Teh goyang tu, Bang. Eh. Americano sajo lah, Bang. Ah, duo. Yang original lah, Bang. Kalau aku, min ko, ayo original lah. Original duo. Ah, jadi, Bang. Urang kayo, tantu sajo. Jadi ka restoran Japang, baliak ko batamu dulu rumah. Ya. Yo, murah-murah lah siko, Bos, eh. Tampek rancak murah-murah, yo, ha. 20.000 je lah. Iyo. Rancak je lah. Tampek rancak. Ais ko kan tu, nah. Bos, masuak angin di dalam duduak, yo. Jadi lua duduak. Iyo. Cubo kan salon dalam duduak lai. Mantap, yo. Nah, lah. Sip. Kalau mak ini, nah. Mantap, yo. Bos. Ha, pasanan bos tadi, Bos. Weh, capek datang karajo, Bos. Selamat menikmati. Wes. Cilik je karajo, ya. Jangan ada urang, ah. Bara lamo bertahan siko kah? Mantu-mantu lamo, ah. Cak, dah perubahan, Bos. Dah perubahan, Mak. Zero. Iyo, Bos, dah. Suwit, ah, Bos. Sumpit. Ah. Suwit tu ko, Bos, ah. Kon jalan lah, makan lah. Baco lah makan, eh, Gotam. Iyo, tu, tu muncuang. Ndak pandai dah makan, Tam, ah. Makan itu pun mereka sudah. Ha. Tu punyo dia babae yo. Ndak tahu akal, Pak. Ndak tahu baco makan aku, ah. Tadi batanyo, Pak, tahu, eh. Pandai dia sebetulnya lah. Ah, tu, ah. Bisa lu tangan makan, eh, Bos. Tangan cubo lah punyo, eh. Weh, Tam! Ni nak tanduk dah balik pun. Baa kamari tu, Tam? Malu saya. Dah, dah, cubo iko dah. Alah. Buat cubo basusuh punyo, Ren. Dia batanyo, Pak, caro-caro makan itu. Dia mangajan, eh. Ma mangarati pakai iko, Ren, wah. Dia makan, eh. Pun, lemak, Bos. Ko baco lah minum aia ko. Kuah. Kuah. Cek, bos urang kayo tapi gaduak yo. Yo, baru buat, dah sampai tadi mah. Ah, minum pakai iko awak minum ya. Lah. Mantap, Bos, yo. Nah, nama lakak? Balakak. Baracih, suah. Ndak salah main makan mari dulu. Usti, usti, kan makan lah. Usti pelayan kau dah. Tak mangan, eh. Ni kan makan lah. Parkek lah. Tak mesti lah. Ambil lah. Nah, besi cek lah. Nama datang ko sushi apo? Ni. Ah, pelai, pelai, pelai. Mangadu saya urang makan dia. Indak salah pai makan kamari deh, nah. Alamak. Baraso, baracih raso, eh. Suka kamari kan, Dek? Kiro makan ka tangan tadi, mah tu cuci tangan, Dek. Ayo, ngangak lah, eh. Jangan lupa. Ayo, ayo, Dek. Aia lamak raso, yo? Minum auih, mah. Lamak lah, Bos. Bako, bagi se lai. Bayia, Bos, kanyang baliak mah. Itu nah paralunyo. Cocok dek ko, Bos, ah. Aman tu. Yo, Bang. Bara sado ko, Bang? Ah, tunggu, ambiak bil. Ah, jadi, Bang, aman. Sip. Capek, Bang, untuang ngantuak, ah. Jadi siap, Bang. Iyo tu. Siap. Bil tu namo urang, Bang? Billy, nah. Tak tahu lah. Billy Saputra, Bang. Iyo. Tu ado pasal. Ah, punya, Bang. 160, Bang? Iyo, Bang. Eh, udah dah. Basah lo tangan den dia. Maaf, Bang. Tibo baliak Abang minta apo lah, minta udah. Piti cash ado tabok dah, Bang? Oh, ndeh. Tu baca dulu tu, Bang. Ah, dia gesek bisa, Bang. ATM ndak tabawok, tinggal rumah, Bang. Ah. Bang, kawan abang kan ado, Bang. Bos bek malu tadi, bos bawok dengan siko banyak piti, bos. Pakai-pakai pen piti tapi. Ado piti tu, Bang. Nah, ado ni piti, bos. Ah, cuci piriang se lah, Bang, lai bangkuk dengan itu, Bang. Bye, Bang. Ah, cuci piriang nenek kuek-kuek dah, bos. Dan lah makan je mah kuek. Kuek cuci piriang. Bang, ko sudah nembok makan cuci piriang, tak ada namu cuci piriang. Abang, abang. Abang gaya abang lai mode. Woi, ko. Cuci lah, cuci piriang abang lai. Tu ah, mbok sendok tu, mbok pos ado, eh. Ni, Bang, ni, Bang, ni, Bang. Untuk dunsanak kasadonyo yang hobi-hobi makan, ado variasi terbaru di aku dunsanak ah. Kecuali makanan khas Minang, makanan khas Japang atau? Yo, khas Japang. Alamatnyo Jalan Puri 1, nomor 1. Ko raso iko dunsanak, baraso, baraceh raso eh. Namo kafe Sushi Rock and Roll. Ah, itu sekali info dari awak dunsanak. Ah, terima kasih banyak dunsanak.